Japan, wia de Menschen sea hinjaraun no Fesch äten. Oba aus de Fesch weinja worden doa dicht bie aum Mäa, dan musten de Feschasch wieda rutfoaren, om de Fesch sieekjen. Un dan fungen de Kunden aun, doa rom to schlemmen, daut de Fesch nich mea soo fresch wieren. Un de Feschasch deeden aulet Mäajlichste, waut dee irjent waut biefaulen kunn, daut dee fresche Fesch kunnen han toom äten. Daut de groote Deepfrierasch nenn de Fesch, dee enfrieren. Dan säd hee, daut es nich, de enjefrorne Fesch es nich daut selwje, dee wellen aundre. Dan deeden see groote Tanks bie de Fesch nopp, oba daut Thema wia, dee wieren too langsom, de Fesch, wan dee von wiet kjeemen un dee sent nich wieda soo romschwamen, bloos eemol doa wieren, waut jinjen doot. Un aundre, dee schmakjten nich daut selwje aus een Fesch, waut em Mäa, waut de gaunze Tiet kjamfen deed. Dan kjeemen see opp eene briljante Idee, waut dän dan de gaunze Problem leesen deed. Un dise groote Tanks, waut dee dan hauden, deeden dee en jieda eenen Heifesch nenn, een kjlienen Heifesch, un dee de Fesch hinjaraun wia, soo wia dee de gaunze Tiet en Bewäajunk. Dee freeten een poa opp, oba soo hauden dee emma Fesch fresch. Eefach de Fesch, dee wieren fresch, aus see dan bie de Kaunt kjeemen, un soo kunnen see de Kunden soo bedeenen, aus dee wullen sennen. En ons Läwen jeft daut met eenje Heifesch, waut ons hinjaraun sent, un wie setten schlemmen doaräwa, daut et soo kompliziert es. Oba de Bibel sajcht, wie brucken jewesse Situationen. Manche Menschen, wan daut ökonomisch emma goot jeit, wan de Jesuntheit goot jeit, wan daut aules fein jeit, dan schlopen dee en. Ekj bruk nich mea Gott. Kaust du mol een bät wachten, wiels daut jeit bie mie soo fein. Ekj sie bereit, met de Säajnungen Gottes to läwen, onen een Verhältnis met Gott to haben. Manche Menschen läwen von de Säajnungen von Gott, oba nich eene Connection met Gott. Aulsoo nich een Verhältnis met Gott, bloos von dise Säajnungen. Wan miene Wirtschaft sikj säajent, bediet Gott, Gott met mie es. Jo, oba Gott mucht uk een enjet Verhältnis haben. Un dee lat met eenje Situationen too em Läwen, daut wie am dichta komen. Soo, en Jakobus Kapitel 1, Varsch 3 un wieda sajcht et, dan wie weeten, daut onse Gloowen, derch de Proow, aulsoo derch, wan dee jeprüft woat, dan woat dee derch stabila. Doaderch kjemt dee wieda un dee deit uk ons de Jeduld lieren. Dan doaderch, derch de Proow, kjrie wie mea Gloowen un kjrie wie mea Jeduld. Wie kjrieen Jeduld un Gloowen, wan et schwoa woat, Proowen. Waut sent de Proowen, waut sent de Situationen, waut kompliziert sent, waut die veleicht irjentwua han toom Gloowen jebrocht? Menschen, wan dee krank woaren, fangen dee aun soo to bäden aus niemols. Wan de wirtschaftliche Situation nich deit, fangen aun to bäden. Soo, oba daut kaun uk aundasch, daut du bereit best, eefach wieda to kjamfen un nich bloos wachten, wan et kompliziert es. Oba wan du irjentwua een Heifesch die hinjaraun es, setst du de gaunze Tiet un best doll äwa däm Schwoaga ooda däm Brooda ooda äwa janen, waut een Heifesch es, enne Jemeent ooda enne Jesellschoft, un du setst äwa de Kooperative un aul dee Domme sent soo domm, dee vefoljen mie bloos. Un werkjlich es daut veleicht eene Sach, waut die halpt, daut du aum Läwen blifst un daut du werkjlich kaust wieda wajch komen. Waut deist du, wan Heifesch doa bennen sent en dän Tank? Schwamst du un setst du dien Läwen wieda to formen, soo aus de Fesch daut dan motten? Ooda sajchst du bloos, na jo, dee han mie oppjefräten un ekj woa wieda sitten un jaumren, daut es daut. Daut es typisch em Läwen, daut wie brucken irjentwaut toom kjamfen. Een Footballspel onen Arkos es nich interessaunt, woat langwielig. Een Footballspel, wua de Jäajna nich sea stoakj es, es langwielig. Wie brucken disen Wint von väaren, wie brucken de Situationen, waut irjentwan sent, om daut wie wieda kjamfen un doaderch en Jeduld wausen un em Gloowen wausen, obwohl ons daut nich scheen jeit. Wie muchten de Jeduld, oba nu mol fuaz mucht ekj soo väl Jeduld haben. Un daut es een Prozess, un doaderch kjenn wie ons wieda stoakjen, onse Muskjlen, onsen Jeist stoakjen, daut wie wieda wajch komen em Läwen. Un doaderch kaust du eene Oase fa die sennen, fa aundre, un met aulem emma Gott veharlichen, uk dan, wan de Heifesch hinjaraun komen.